A pau ka pāʻele ʻia ʻana hoʻi o ko nei lima, ʻōlelo akula ke kupunahine, Maneʻi auaneʻi kāua e noho ai e noho ai lā a lelea mai ka ʻawa hoka. A laila kā hoʻi ʻoe hele aku a ma ka puka, kahi e hāʻawi ʻia mai ai ua wai lā. I hāʻawi ʻia mai auaneʻi ka wai mua lā, he wai aumiki ia, hoʻolei aʻe nō auaneʻi ʻoe, nānau hou aku nō kou lima. I hāʻawi mai auaneʻi lā he he hue wai, aia kā hoʻi i loko o laila ua wai ola loa lā a Kāne, lawe mai ʻoe a hoka iho. Nānā akula lāua nei, a lelea mai, a lelea ka ʻawa e like me ka ʻōlelo a ke kupunahine i kuhikuhi aku ai iā ia. Ia wā nō, iho akula ʻo ʻAukelenuiaʻīkū a hiki ma ka puka, kahi e hahau ʻia ai ua wai ola loa lā. Ma laila ʻoe e noho ai, a hiki kēia ma laila. Noho ihola kēia a liʻuliʻu. Nānau akula ko nei lima. Ia wā nō hoʻi, haʻohaʻo loa ihola ka poʻe nāna e mālama ana ua wai lā, no ka mea, ʻaʻole lākou i ʻike pēlā ma mua. A i kēia wā wale nō, ʻakahi nō a hana ʻia pēlā. ʻŌlelo ihola ka poʻe nāna e mālama ana ka wai, ʻo lākou wale iho nō, Eia nō ua lima nei lā, he aha lā ka makemake? He ʻai paha? Hāʻawi ʻia aku hoʻi hā ka ʻai. Hāʻawi ʻia maila ka ʻai, lālau akula ko nei lima, hoʻolei aʻela, hoʻolei ʻia aʻela ka ʻai e ʻAukelenuiaʻīkū. Kāhāhā, he aha lā kā kona makemake? He iʻa paha? Hāʻawi ʻia aku ka iʻa, pēlā ke kamaʻilio a ka poʻe nāna e mālama ana ua wai lā. Hāʻawi, cannot see. Hāʻawi hou mai ana nō lākou lā i ka wai hoka. Hoʻolei aʻe ana nō kēia. Hoʻokūnānā ihola ka poʻe nāna e mālama ana ka wai, no ka mea, ʻaʻole i hana ʻo Kahoaliʻi pēlā mai kinohi mai. Ua maopopo iā lākou, i loko o ka manawa e inu ʻawa ai ʻo Kahoaliʻi, hoʻokahi nō kiʻi ʻana o ka wai hoka a me ka wai mū. A he mea kupanaha loa kēia i ko lākou manaʻo. Akā, ke hoʻomau akula nō naʻe ʻo ʻAukelenuiaʻīkū i ke nau aku ma ka puka. Nīnau ihola lākou iā lākou iho, He aha mai nei, he aha mai nei lā kēia e kēia e ua lima pāʻele nei? I kiʻi maila nō paha i ka hue wai? ʻO ke kiʻi ʻana mai nei nō hoʻi lā, a kiʻi hou mai nō. Ke hoʻopanapanau mau akula nō ʻo ʻAukelenuiaʻīkū i ka welelau o kona lima i loko. I ia wā, hāʻawi maila ʻo Huewai a Kaula, ʻo ia ka inoa o ka hue wai, kahi i waiho ai ua wai ola loa lā, lawe aʻela kēia a hiki i luna. Hahaki aʻela kēia i ka nuku o ua hue wai lā. Ninini ihola ia i ka wai i loko o kona hue wai. Mokumoku ihola kēia iā Paleʻai ka ʻaha ka lanalana, ʻo ia ka ʻaha i kā ʻia ai ua hue wai lā. Ma kēia loaʻa ʻana mai o ka wai ola ola loa a Kāne iā ia nei, kū maila hoʻi, kū maila kēia, hoʻi, ʻaʻole hoʻi ʻo ia i kipa hou aʻe ma kahi o ke kupunahine, lele ʻē wale aʻela nō kēia ma, ma kahi ʻē. I ia wā nō hoʻi, ʻike aʻela ʻo Luahinekaikapu i ka lele loa ʻana aʻe i luna o ka lewa. ʻĪ ihola ke kupunahine i loko ona, Hoʻohaʻa hoʻi ʻoe e ka moʻopuna. Uh, can I see? Me nō hoʻi kāu. Something nō hoʻi kāu a kipa hou mai maneʻi. Oh, yeah, me nō hoʻi kāu a kipa hou mai maneʻi. ʻO kou hoʻi loa aku nei nō kā ia. Loko ʻino wale nō hoʻi ʻoe. Loko ʻino wale hoʻi ʻoe. Ke lele lā, ke lele lā nō ʻAukelenuiaʻīkū no ka mea ua pōkeokeo akula kēia. Akā i loko o ia wā a ia nei e lele ana, ʻike aʻela ʻo ʻo Luahinekaikapu i ke kaikaina iā Kamōʻīnanea a me Lonoikaoualiʻi, ko lāua kaikunāne. ʻO ke kapa lehu a ʻAukelenuiʻaikū e ʻaʻahu nei, ʻo ia nō ka huelo o ka Mōʻīnanea. ʻO kēlā moʻo a kākou i kamaʻilio ai ma ka helu mua. I ʻoki ʻia ai a hāʻawi ʻia ai iā ʻAukelenuiʻaikū i ka wā o lāua wale nō i lalo o ka lua o ua moʻo lā, a lākou e noho ana i Kūʻaihelani. Ma laila hoʻi i hoʻomaopopo ai ʻo Luahinekaikapu, ʻo ka Mōʻīnanea nō ia o kona kaikaina. A ma ka pahu a ʻAukelenuiʻaikū e hiʻi nei i loko o kona pōʻaeʻae, ma laila hoʻi ʻo ia i ʻike aʻe ai i ke kaikunāne iā Lonoikaoualiʻi. Uē ihola ʻo Luahinekaikapu i kona ʻike ʻana aku i ke kaikaina a me ke kaikunāne. A i loko hoʻi o kona wā e uē ana, haku aʻela ia i wahi mele no ke kaikaina, ʻo ia hoʻi kēia mele ma lalo iho. Kuhi akula au i nā pili. Mm, can I see that? Lana piopio i ke ala a Kānemakua i he i heʻe mai ai ka haku ka lauoho o Kūlilikaua. He kanaka nō ʻo Lono, he hopu manawa nō ʻulaʻula i ke ahi. He kaua iā Kuluheua, make ai ua loku. Make ai ua loku, heʻe ai nā paka o ka ua Kilikilihā, o ka ua hoʻomaʻau, hoʻomaʻau ka ua i ka maka lana, pili ʻia ka hulu o Maui. ʻO Poʻowai Ihumailani, Ikumailani, he kau, he kau hoʻowiliwili, he kau, he kau hoʻokeokeo, he kau hoʻokoʻokoʻo. ʻO ʻOki ka piko, moku ke ēwe. ʻO ʻoe kā ia o ala e o ala a Lono, ka honua āu i luna nei e Kāne ē ka ʻōmaʻo wai o Nāmapiliwai. Nānāpiliwai, ke lū ʻia aʻela e Lonowaimākea, e ka ua ū, e ka ua aloha ʻolua ē. Ke lele nei nō ʻo ʻAukelenuiʻaikū, lele aʻela kēia a komo i loko o ka lama. ʻO ke ō nō ia o ka lama a hiki i lalo. I ia lohe ʻana hoʻi o Kahoaliʻi, ala aʻela ia hoʻolono o ka hiki aku. A hala ʻelua mahina, ʻaʻohe, ʻaʻohe he hōʻea aku, lele aʻela nō ʻo ʻAukelenuiʻaikū a komo ma loko o ka, o ka lolu. ʻO ka hele nō ia o ka halulu o ka lolu a hoʻokuʻi i nā pepeiao o Kahoaliʻi. Lele hou aʻela nō kēia a komo ma loko o ka ʻohe. ʻO ka hele nō ia o ka ʻoē o ka ʻohe a lohe ʻo Kahoaliʻi. I ia manawa, puka loa aʻela ʻo ʻAukelenuiʻaikū i luna o ka lua. ʻAʻohe hana aku a ia nei i koe. ʻAʻohe a kākou kamaʻilio i koe no ʻAukelenuiʻaikū ma kēia wahi. Na ka no Kahoaliʻi ko kākou kamaʻilio ma ʻaneʻi. He wahi kamaʻilio pōkole wale nō naʻe hoʻi ia. Iā Kahoaliʻi i lohe mua ai i ke ō o ka lama, kakali ihola ia no ke no ka hiki aku o ke kolohe i lalo. ʻAʻole naʻe i hiki aku a hala ʻelua mahina. Lohe hou ihola ia i ka halulu o ka lolu. Hoʻomanaʻo ihola ia, ma lalo mai ke kolohe, ʻaʻole ma luna aku nei, no ka mea, ua hoʻomaopopo ia ma ke ʻano o kēia mau mea, ʻo ke ō o ka lama, ua like ia me ke kani o ka pū ma kahi lōʻihi. ʻO ka halulu o ka lolu, ua like me ka halulu o ka hekili. ʻO ka ʻoē o ka ʻohe, ua like ia me ka ʻewe o ke kai. No laila, ʻaʻohe like o ko lākou mau ʻano ma ka lohe o kona pepeiao. No laila ʻo ia i hoʻomaopopo iho ai, ma lalo mai kēia kupuʻeu, a he kolohe ia wahi āna. Nīnau koke akula ia i ka poʻe nāna e mālama ana ka wai, ʻAuhea ʻo Huewaiakaula? ʻAuhea ʻo Huewaiakaula? ʻĪ maila ka poʻe nāna e mālama ʻĪ maila ka poʻe nāna e mālama ana ka huiwai, E kāhea wale ʻoe i kiʻi mai ai i ka huiwai, i kou pou nō hoʻi i inu ʻawa ai. Hōʻole akula ia i mua o lākou, ʻAʻole wau i kiʻi hou aku, hoʻokahi nō au kiʻi ʻana aku i ka wai hoka no ka ʻawa. ʻĪ maila lākou iā ia, Ua kiʻi mai nō ʻoe i ka wai haumiki no kou waha. Aia nō iā ʻoe ka huiwai a hiki i kēia lā. Manaʻo koke ihola nō ia he kolohe kēia. Ia wā koke nō, lele maila lele maila ia ma hope mai o ko ʻAukelenuiaʻīkū wā i pūhalahio aku ai i pūhalahio aku ai. Lele aʻela ʻo Kahoʻoaliʻi a hiki i o Kuʻemanu lā, ke kanaka nāna e kiaʻi i ka lewa. Nīnau akula ia, ʻAʻole anei ʻoe i ʻike i kēia kanaka kolohe? ʻĪ maila ʻo Kuʻemanu, Ua ʻike nō au, ma luna iho a ma luna iho ʻaʻole wau i ʻike, ma lalo mai, ma lalo mai nei naʻe ʻakahi nō au a ʻike. ʻO ke kaikaina nō naʻe o ʻAukelenuiaʻīkū i kiʻi mai nei i wai ola no ke keiki a me nā kaikuaʻana. ʻŌlelo ihola ʻo Kahoʻoaliʻi, he kanaka ʻaihue ia. E make ana ia iaʻu. ʻAuhea ka hana a ke kaikaina o ka pono. ʻO ka hele mai nō lā hoʻi paha a ma ke alo noi mai, a ma ke alo, noi mai. I kiʻi mai nei ou lā i wai ola no ke keiki a kākou a me nā kaikuaʻana o kāua lā. A he aha lā hoʻi kaʻu, o he aha hoʻi kaʻu mea e ʻauʻa iho ai ia wai? He wai wale nō kā hoʻi ia. ʻO nā kaikaina hoʻi kēia mai ke koko hoʻokahi mai o nā mākua. ʻAʻohe hoʻi he waena aku. ʻAʻohe ia he mea kiʻi malū nāna. Nānā ʻokoʻa ia mai, nānā ʻokoʻa ia mai luna a lalo nei, he kiʻi ʻaihue kā hoʻi kāna. Ua pono nō hoʻi ia lawe ʻana i ka wai, ʻo ka ʻo ka hana ʻino ʻana hoʻi i ke kupunahine o māua iā Huiwaiakaula a me Paleʻaikalanalana, ke kupunakāne o māua ka hewa. ʻOi nō hoʻi, a ʻoi hoʻi ka huiwai, ka huiwai a ʻAukelenuiaʻīkū i uhaki ai i ka nuku a me ka ʻaha āna, a me ka ʻaha āna i mokumoku ai i ka wā i loaʻa ai ua wai, i loaʻa ai ua wai lā. E hao aʻe ana ʻo Kahoʻoaliʻi i ka lele. ʻAʻole kana, ʻaʻole o kana mai ua mea he lele. Me ka manaʻo naʻe e loaʻa ana ʻo ʻAukelenuiaʻīkū. ʻO ka ʻūlele nō ia ma nā ʻaoʻao keikikāne o lāua, akā i loko o ia lele ʻana a hiki i luna o ke kaʻe o ka lua, kahi hoʻi a Kānenaiau e noho ana, nīnau akula ia iā Kānenaiau. ʻAʻole anei ʻoe i ʻike i kēia kanaka kolohe? Ua ʻike nō au ma lalo mai, a ma luna iho, ʻaʻole wau i ʻike. Akā, ʻaʻohe mea ʻē, ʻo kou kaikaina nō ʻo ʻAukelenuiaʻīkū. Nīnau akula ʻo Kahoʻoaliʻi, Pehea lā ka lōʻihi o ka hala ʻana aku nei? ʻŌlelo akula ʻo Kānenaiau, Hoʻokahi makahiki, ʻeono malama. Pau aʻela ko ia nei manaʻo e loaʻa ka mea āna i ʻimi aku ai. I ia wā, ʻo ka hoʻi akula nō ia i lalo. Haʻalele loa kākou i ke kamaʻilio ʻana no Kahoʻoaliʻi, no ka mea, ua hopu ihola ia i ka lāʻau a Kekūokalani iā Hoʻolehelehe Kiʻi. Hiki akula ia i Hamohamo. E kamaʻilio kākou ma neʻi no ʻAukelenuiaʻīkū i ka wā āna i hoʻi loa mai ai a hiki i kahi i make ai nā kaikuaʻana ona. Ninini ihola ia i ka wai i loko o ke kai a kokoke e pau ka wai, hapalua o ka wai i pau, hapalua i koe. I ia wā, puka aʻela ʻo Nāmakaokahaʻi i waho a nānā akula i ka moana, ʻike akula ia i ke kāne e ninini ana i ka wai. ʻAʻole naʻe he ola aʻe o ke keiki a me nā kaikuaʻana. Kāhea akula ka wahine, E ʻAukelenuiaʻīkū, e hoʻi mai. A lohe ke kāne i ka leo kāhea o kāna wahine, hoʻi maila ia a hiki i ka hale. I ia wā, ʻōlelo hoʻoinaina akula ka wahine iā ia, Kupanaha ʻoe e e ke kāne, kainō ʻo ka ʻimi kāu i ka wai a loaʻa. Hoʻihoʻi mai ʻoe a naʻu e hana aku. Inā e pau loa akula, inā e pau loa akula ka wai, ʻaʻole e ola kō keiki a me ou kaikuaʻana. Ua ʻoiaʻiʻo loa kona ʻōlelo a ko ua ʻoiaʻiʻo loa kēia ʻōlelo a ka wahine no ka mea i kona hoʻi ʻana mai mai kona ʻimi ʻana i ka wai ola loa a Kāne, ʻaʻole ʻo ia i hoʻi aku a hiki i mua o kāna wahine. ʻO ia kēlā mea a kākou i kamaʻilio aʻe nei ma luna.